meie tänane viigivärava lööja Sander Sinilaid. Kõva algushooajale, pole muud öelda. Kuidas ise mänguga rahul oled ja eriti siis selle tänase viigipunktiga? No mänguga, ütleme nii, et väga raske mäng oli. Meie jaoks oli väga raske mäng ja väga raske võitlus. Vastane oli väga hea ja mänguliselt on kindlasti väga palju asju, mille juures annaks nagu juurde panna. Just olla veel enesekindlam, et esimese poole algul meil oli ka kuidagi vajusime mentaalselt väga ära, et vastane nagu kontrollis mängu, aga teine poolega jälle ma arvan oli parem ka, et saime mängu sisse vaikselt ja noh, tulemusega ikkagi tuleb rahul olla, ma arvan. Kuidas see tänane mänguplaan selle raske vastasega nii-öelda võib-olla tõesti selle suur favoriidiga sellele hooajale oli, et kas sinu hinnangul me suutsime seda täita või jäi milleski nagu veel puudu? Ütleks, et me pigem suutsime seda täita, aga olid mingisugused olukorrad, kus me ikkagi, ma ütleks, et võib-olla jäime hätta veidi, et mingisugused detailid olid, aga suures plaanis ma arvan, et saime hakkama. Räägi see värava olukord ka lahti, et seal tegelikult eelnes ka päris tõsine otsus, tundus siit kaugelt, et oli penalti, aga nii-öelda telekordused seda kinnitasid, aga siis saime selle, mis võib-olla saamata jäi kohe järgmisel minutil kätte. No jah, paraku nii on, et kohtunik oli lähemal kui mina, et ma olin ise veel kaugemal, et raske oli midagi nagu naha, et aga noh, ütleme ründe oli värava ja kaitse vahel hakkas lööma ja kas nüüd oli või ei olnud seda, ma ei oska üheks öelda. Aga sinu endane olukord nüüd õnnelik puude seal lõpus? Värav tuli jah standardist, et juba ennem oli paar sellest võimalust ennem ära lüüa, et ühe korra kukkus pea peale, ühe korra tuli jala peale palju, et ei löönud ära, et kuidagi jäi kripeldama, aga siis tuli veel õnneks kolmas võimalus ja selle saime ka, seal olid tegelikult suksed õnnelikud põrked ja surusime, ütleme, selle palli sisse. Kuidas sinu hinnangul meie uued täiendused nüüd meeskond on sulandunud, et oleme ikkagi tänavu tugevamad kui eelmisel aastal? Ma loodan küll ja kindlasti, et ma arvan, võib rahul olla. Nendega, kes juba mängisid, said ilusti hakkama. Et osad on vist veel uued mängijad on puudu, mõni on vigastatud, et eks ole näha, kuidas nad hakkama saavad. Igatahes lõpetuseks siit päris hea nüüd edasi minna ja juba järgmisel nädalal Flora ootamas. Jah, et taas kord samamoodi väga raske mäng ja peame väga tõsiselt valmistuma ja tegema ideaalse mängu igas mõttes, kui me tahame neile vastu saada.